Election Commission of India para May 18 te janaise ki Lok Sabha election lui thaka homoi illicit cash, drugs, liquor aro precious metals worth rupees 8,889 crore seize kurise, kote 45% to drugs ase. Commission para illegal saman khan dhura sat last 2 mahina bhitor te janta khan cVIGIL app para 4.24 lakh upor complaint darj kurise aro 99.9% to dispose kuri dise koi kena janaise. Commission para koise ki saman khan seize kura bhitor te 45% to drugs aro dusra contrabands khan ase, kote narcotics khan seize kura to rupees 3,959 crore worth ase. Commission para mention kurise ki lui thaka Lok Sabha election te drugs, liquor, precious metals, freebies aro cash khan istemal kura khan te kunba to directly inducement thakise aro kunba to puisa laga level te reduce kuri kena circulate kuri thakise. Commission laga jankari hisab illicit saman khan dhura to drugs worth rupees 3,958.85 crore, freebies rupees 2,006.56 crore, precious metals rupees 1,260.33 crore, cash rupees 849.15 crore aro liquor rupees 814.85 crore ase. Desh laga states para illegal saman khan bishi dhura to Gujarat, Rajasthan, Punjab, Maharashtra, Delhi laga National Capital Territory, Karnataka aro Tamil Nadu khan shamil kure. Jankari hisab Gujarat para rupees 1,461.73 crore, Rajasthan para 1,133.82 crore, Punjab para 734.54 crore, Maharashtra te 685.81 crore, Delhi te 653.31 crore, Karnataka te 554 crore aro Tamil Nadu te 543 crore worth illegal saman aro cash khan dhurise. Commission para janaise ki janta para cVIGIL app te complaints khan darj kura laga category to religious nahoile bi communal speeches khilaf 2,883 complaints, poisa mutu aro freebies khilaf 7,022 complaints, firearms khan display kura khilaf 2,430, permission naloi kena poster, banners khan laga khilaf 3,24,228 complaints, property khan biya kuri dia khilaf 14,022 complaints, ban period te campaign thaka loa khilaf 4,742 complaints, permission naloi kena gari nahoile bi convoy khan istemal kura khilaf 2,697 aro dusra mamla upor complaints darj kura to 66,293 ase.